Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani zathu mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine John Pankuku kumapoyamba naye mitu yake. Ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya mchaka cha 2024 mpaka 2025 yakwera ndi ndalama zokwana 41.5 billion kwacha. ADMAC yamang'ala chigamulo chokuti ipereke chipukuta misonzi kwa anthu amene adachotsedwa ntchito ku bungweli. Mu nkhani zina, mchitidwe okweza mtengo wa katundu mopyola miyeso komanso kugulitsa katundu osapangidwa bwino akuti ukukwera mdziko muno. Ndizi komanso zina zambiri tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya mchaka cha 2024 komanso 2025 yakwera ndi ndalama zokwana 41.5 billion kwacha. Izi ndimalingana ndi ndandanda wakayendetsedwe ka chuma umene nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yapereka ku nyumba ya malamulo lero. Ndondomeko tsopano yafika pa 6.4 trillion kwacha kuchoka pa 5.9 trillion kwacha. Tikupatsireni zambiri za nkhani imeneyo mu ripoti lathu posachedwapa. Akatswiri adzudzula atsogoleri ena andale pokakamira kuchititsa misonkhano madera akwawo ndi kusalabadira madera ena. Ernest Tindwa komanso a George Phiri achenjeza kuti izi zitha kukolezera kugawanika pakati pa nzika za dziko lino. Daniel Zimba walemba ripoti. Pamene kwangotsala pafupifupi miyezi 9 kuti dziko lino lichitise chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala chaka chamawa, zipani za ndale komanso atsogoleri ena andale akangalika kuchitisa misonkhano yokopa anthu m'madera osiyanasiyana. Koma zadziwikanso kuti mu nthawi iyi atsogoleri ena akuchitisa kwambiri misonkhano mzigawo zina ndipo sakumachitanso misonkhanoyi mzigawo zina za dziko lino. Mwachitsanzo, chipani cha MCP chakhala chikuchitisa kwambiri misonkhano yotereyi mchigawo chapakati, ndipo chipani cha DPP nacho chakhala chikukhazikika kwambiri mchigawo chakumwera. Mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhani za ndale, a Victor Chipofya, wati izi zili ndi kuthekera kugawanitsa nzika za dziko lino kudzera mzigawo komanso ndale. Sizodabwitsa komano vuto ndilokuti kwathu kuno zimenezi zikukhala ngati zikubweretsa kugawikana, chifukwa chakuti malo mungokhala kuti tikusapota chipanichi zikumakhala kuti awa ndi achewa, awa ndi alomwe, awa ndi atumbuka, awa ndi ayawo. Zimenezizi ndi zomwe zikukhala ngati kuti zikubweretsapo mphepo pa nkhani imene. Katswiri winanso pa nkhani za ndale, a George Phiri, wagwirizana ndi Achipofya ponena kuti ndale zimene zikuchitika pakadali pano zili ndi kuthekera kugawanitsa anthu. Koma iwo ati pali chiyembekezo kamba kuti anthu ambiri amene akutenga nawo mbali pa ndale ndi achinyamata amene sangakhudzidwe kwenikweni ndi komwe akuchokera posankha atsogoleri. Amene akuchita zimenezi anthu andale amene akuchita kwambiri kampeni mzigawo zimene akuchokera, iwowa akadani maganizo onena kuti anthu m'mitu mwawo akadaganizabe za wakwathu, ndiye akuganiza ngati kuti akachita concentrate m'madera akwawomo anthu ambiri amadera awo azabavotera, zimene sizili choncho. Tikaona chisankho cha 2025 chikuonesa picture yonena kuti anthu ambiri amene azavote ndi achinyamata. Chisankho cha chaka chamawa chidzakhala chisankho chachiwiri mu mbiri ya dziko lino chomwe opambana akuyenera kudzapeza mavoti opitirira theka la mavoti onse omwe adzaponyedwe. Anthu amene anachotsedwa ntchito ku bungwe la ADMAC atha kukhala nthawi asadalandire ndalama zawo kampani itakamang'ala ku bwalo la milandu. Bwalo likulu la milandu, bwalo la milandu la zantchito lidalamula ADMAC kuti ipereke ndalama zokwana 25.2 billion kwacha ngati chipukuta misonzi kwa anthu wa Isaac Salima ndi amene akuitsatira bwino nkhaniyi. Vuto lalikulu lomwe tinaliwona ndilonena kuti
bwalo la milandu loona za pa ntchito mu mzinda wa Blantyre posachedwapa lidalamula kuti anthu amene adachosedwa ntchito ku bungwe la ADMAC alandire ndalama za chipepeso malinga ndi kuti bungweli lidawachosa ntchito mosasata malamulo. Koma pakadali pano bungwe la ADMAC latengera nkhani ku bwalo la milandu lalikulu m'dziko muno pamene akufuna kuti bwaloli lilamule kuti iwo asapereke kaye chipepesochi kwa ogwira ntchito akalewa kufikira bwalo litamva kumangala kwawo. Kalata imene walemba ndi ogamula milandu a Alan Muhome yati sabata yamawa akuyembekezeka kudzamva kuchokera kwa mbali zonse zokhuzidwa pa nkhani. Bwalo la milandu laona za pa ntchitoli lidalamulanso kuti bungwe la ADMAC lipereke kwa anthuwa ndalama zokwana 18 biliyoni kwacha pamene ogwira ntchito akalewa amene ndokwana 3282 amene agawana ndalama zokwana 5.5 miliyoni kwacha aliyense. Bwaloli lidalamulanso kuti maloya ambali zonse ziwiri akhale pansi ndi kuti aunikenso ndalama zimene bungwe la ADMAC likuyenera kupereka kwa anthuwa ngati chipepeso chinanso kamba kuwachosa anthuwa mosasata malamulo, ndipo kenako adagwirizana kuti anthuwa apase ndalama zokwana 7 biliyoni kwacha pamodzi anthuwa amene akulandira ndalama zokwana 25 biliyoni kwacha. Koma posakhutira ndi chigamulo chimene bwalo la milandu la pa ntchitoli lidagamula, bungwe la ADMAC lidakamang'ala ku bwaloli, koma muchigamulo chake wachituka pa mpando wa bwaloli atamanda nyimba adalamula bungwe la ADMAC kuti lipereke theka la ndalama zimene limayenera kupereka kwa anthuwa kenako likamang'ale bwino. Koma posagwirizana ndi izi bungwe la ADMAC pakadali pano latengeranso nkhani ku bwalo lalikulu la milandu limene ngati ligwirizana ndi zimene likufunazi ndi kuti anthuwa sawapasa kaye ndalama zawo zikufikira nkhani ayimvenso. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yalimbikitsa mgwirizano pa ntchito yopititsa patsogolo ndondomeko zatsopano za ulimi m'dziko muno. Akawale anena izi lachitatu pamene amakhazikitsa National Agriculture Policy, Agriculture Land Resources Management Policy ndi National Irrigation Policy. Iwo ati ndondomekozi zikugwirizana ndi masomphenya a dziko lino pa chitukuko komanso ndondomeko zina zimene maiko ambiri amatsatira. Padali pano mkulu wa Civil Society Agriculture Network CISANET Elizabeth Namaona wati bungweli lithandizira kuzindikiritsa anthu za ndondomekoyi yakufotokoza. Vuto lalikulu lomwe tinaliona ndilonena kuti mabungwe ambiri timagwira ntchito patokha koma ntchito zathu zonsezo ndi zimodzi ndipo gulu lomwe timafuna tilifikire ndi limodzi amene amakhala alimi. So ngati ifeyo CISANET timaonesesa kuti anthu onse amene mabungwe onse amene akuthandizira kuti ulimi upite patsogolo tigwirire ntchito limodzi komanso tizitha kuona kuti bungwe lakuti ligwira ntchito ndi ndani kuti ngati pali china chilichonse chokhuzana ndi ndondomeko choti tichipitise patsogolo chithe kulongosoloka moyenerera. Sukulu ya ukachenjede ya MAST ikuchilimika pa ntchito zopititsa patsogolo chitukuko cha mafakitale m'dziko muno kudzera mu ndondomeko ya Community Innovation Program. Kodi mulinji mu ndondomekoyi? Florence Mwale akufotokoza. Iyi ndi ndondomeko yomwe MAST ndi bungwe la TVETA amapereka upangiri komanso ndalama kwa anthu amene akuoneka kuti zinthu zimene angakonze zitha kuthandiza dziko lino mu njira zosiyanasiyana. Anthu 10 mu gululi akhala akukumana ndi alangizi omwe azawatsogolera kwa miyezi 6 pa za programuyi. Mu nthawiyi gululi lithandizidwanso mu ndondomeko yoti aliyense akhale ndi umwini wa zinthu zake komanso kuti apititse pansika zinthu zimene apanga. Lachitatu, ena mwa omwe akuyendetsa programuyi anakumana ndi gulu lachiwiri la anthu aluso lokonza zinthu ku sukulu ya MAST boma la Tcholo. Amayeso Kachingwe ndi mphunzitsi wa sayansi ya zakudya ndi ukadaulo ku nthambi ya engineering pa sukuluyi. Mene timasankha ndingofotokozerapo kuti tinalandira masabisho anthu anapereka maganizo ambirimbiri mwina pafupi 300 kuti izi nchachilendo ndi kuganiza chiti kusakutere chiti kusakupindula koma tinasankha kufikira kuti kuchoka pa 300 mu district mu maboma kufika pa 60 kuchoka pa 60 kufika mpaka na pa 10 timaonetsetsa kuti chikhale chinthu chimene tikuonapo kuthekera kokhala ndithu kuti ndi kampani ndithu munthu akhoza kuyambisa nkulemba ina ntchito kuthandizanso ku masomphenya a Malawi 2063 aja pamene tikuona pila namba 2
yokhuza nkhani yoyambisa makampani industrialization. Ndipo a Frederick Ntolantenga omwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya primary ya Namiwawa mu mzinda wa Blantyre akutenga nawo mbali mu programuyi. Ntolantenga akonza makina apalamya ya m'manja ogwiritsa ntchito internet omwe angathandiza aphunzitsi amene alibe ukadaulo ophunzitsa ana aulumali. Kwambiri ndinayang'ana kuti ana disability sakuthandizidwa moyenera, ndinaona kuti ndipange application imeneyi kuti mphunzitsi wina aliyense atha kungosatira zimene zili mu application imeneyi ndikukwanisa kuwathandiza ana amenewa. Ena mwa anthu amene ali mu gululi akukonzekera kudzapanga zinthu monga magetsi a sola opangidwa mu njira yatsopano komanso msika wa alimi wa pa internet. Mu ndondomekoyi sukulu ya MAST pamodzi ndi TVETA zili mkati mothandiza anthu amene ali ndi nzeru zopanga zinthu zimene zili ndi kuthekera kochepetsa mavuto ena amene anthu mdziko muno amakumana nawo. Mchitidwe wokweza mtengo wa katundu mopyola muyeso komanso kugulitsa katundu osapangidwa bwino akuti ukukwera mdziko muno. Akuluakulu ku bungwe la Competition and Fair Trading Commission ati mchitidwewu ukubwezeretsanso mavuto pakati pa anthu ogula. Akuluakulu anena izi pamene mayiko pa dziko lapansi akukumbukira tsiku lolimbikitsa mpikisano wabwino pa malonda lachinayi pa 5 December. Benedetta Chiwanda Mia wadza ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la CFTC Innocent Herema wati mabizinesi ang'onoang'ono akulephera kuchita nawo malonda pa nsika kamba kakuphangira pa malonda kwa kampani zina zikuluzikulu zomwe zikubwezeretsa mbuyo ntchito za mabizinesi ang'onoang'ono mdziko muno. Takumana ndi mavuto mongati COVID-19 zaka zitatu zapitazo, zaka zitatu zinayi zapitazo, komanso takumana ndi mavuto makamaka ndi kusintha kwa nyengo. Takumanako ndi cyclone Freddy. Mavuto amenewa apangisanso kuti makampani akuluakulu atengerepo mwayi kuphinja kuchita malonda ang'onoang'ono makapo kweza mitengo yawo ya zinthu komanso kulisa zinthu zosafika pa muyezo, pa Chingerezi amati substandard products. Tikuchiona kuti ndi ntchito yathu ngati Competition and Fair Trading Act kuti tionetsetse kuthesa kapena kukonza mavuto amenewa. Ndipo mulembi wamkulu wa bungwe la Small Scale Business Operators Association of Malawi Tennyson Mulembula ati ochita malonda awa sakutetezedwa ku mpikisano oyipa pa malonda. Mavuto ena amene ochita malonda ang'onoang'ono amakumana nawo ndiwonena kuti chifukwa makamaka ukakhala kuno ku Malawi kuti katundu akungokwera mwachisawawa, iwo amene ali mabizinesi akuluakulu ngati mahosel amabisa dala katundu ngati sugar, ufa, soya pieces ndida zoteroso. Chilengero kuti katundu uja amukweze. Zimene zimapangitsa ochita malonda ang'onoang'ono kuti ino akagule mtengo wokwera kuposa umene iwo amayembekezera. Tsiku loganizira za mpikisano pa malonda chaka chino likuganiziridwa pansi pa mutu omwe ukulimbikitsa mpikisano wabwino komanso mwayi wofanana pa ntchito za malonda poyika poyera mavuto omwe ochita malonda ang'onoang'ono amakumana nawo kamba kusowa mwayi komanso mchitidwe wophangira. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pakanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Halo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face.
mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandazi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories, I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvo. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. takulandiraniso ndipo popitirira ndi nkhanizi nduna yona za madzi ndi ukhondo abidamia yalangiza anthu kuti adzigwiritsa ntchito madzi a ukhondo pofuna kupewa matenda mu nyengo ino ya dzinja. Amiya anena izi pomwe amapereka zipangizo za michiko kwa mafumu ena mdera la Chikwawa Mkombezi kumene iwo ndi phungu wa nyumba ya malamulo. Amiya kulankhula ndi mtolankhani wathu Gift Sitima. Mafumu kuza kukhala ndi mipizo ngati yaonekeka ndi kuti anthu mudzimo avutika. A president achita kubweretsa ma solar powered schemes. The policy imene atikira asinda policy kuti tisiye kupanga drone mijigo tiyambe kuwathandiza anthu ndi madzi a mipopi kuti ngati afika m'midzimo akhoza kupita ku clinic, ku skulu, and manyumba kuti aliyese azikhala ndi madzi a ukhondo. Ndipo akaswada saopa anayimira mfumu Losi ndipo anathokoza kamba kathandizoli. Talandira zipangizo za chitsime zimene zimatithandizira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Amayi wagwira ntchito yayikulu yoti tinali kumwa zauve koma lero lino tikumwa madzi abwino aukhondo. Madzi aukhondo ndofunikira pa munthu kuti munthu akamwa madzi abwino thupi limakhala bwino. Pamwambo Amiya analimbikitsanso anthu kuti akalembetse mwaunyinji kuti adzaponye voti pa chisankho cha chaka chamawa. Bungwe la Civil Society Nutrition Alliance SONA lalimbikitsa umodzi pofuna kuthana ndi kunyenchera mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Joseph Gausi wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Msonkhanowu wachitika pamene zokonzekera tsiku lokumbukira ntchito yolimbana ndi kunyenchera zichitike mawa lino. Gausi akuyankhula ndi mtolankhani wathu Mese Matonga. Tikhalanso tikuwunikira mmene mabungwe osiyanasiyana kapenanso nthambi zaboma mmene zikugwirira ntchito limodzi kuti tilimbikitse kadule koyenerera ndi kuti wina aliyense aone udindo wake, aliyense akachita mbali yake koma mogwirizana, molumikizana, mosasiya wina aliyense zithandizira kunena kuti tichepetse vuto limene lili nalo. Chifukwa kufikira lero kuno ku Malawi tilibe mukategori ya maiko amene ali pa chiopsezo chachikulu chakunyenchera kuyinimbira chifukwa kaununi wathu amaoneserabe kunena kuti kunkhani za kuyinimbira tidakali kutali
above 35%. Koma a World Health Organization amalimbikisa kunena kuti tituluke bracket imene mwina tikhale below 30%, mwepita chama 20% zimene sitinathe kuzifikira. Tikuziwa kuti kuli mavuto ambiri amene amalimbikisa zimene zina ndi kusintha wa nyengo. Mvula sikugwa amene imagwera mbuyomo, ikugwa nthawi zina mojomba pena mwina igwe kwambiri moononga, anthu alephera kuti akhale ndi zakudya amene amakhalira nazo mbuyomo. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya mchaka cha 2024 kufika 2025 yakwera ndi ndalama zokwana 41.5 billion kwacha. ADMAC yamang'ala chigamulo chokuti ipereke chipukuta misonzi kwa anthu amene adachotsedwa ntchito ku bungweri. Mu nkhani zina, mchitidwe wokweza mtengo wa katundu mopyola muyeso komanso kugulitsa katundu osapangidwa bwino akuti ukukwera mdziko muno. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa tsamba lathu la Facebook Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi komanso star 1895# ndikuchitanso subscribe ku 1895. Munali ndine John Apankuku, madzulo abwino. Mwaikolero mene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere mvula ya mabingu kugwa m'madera ochepa a mchigawo chakumpoto ndi amphepete mwa nyanja ya Malawi, koma kukhala kopanda mvula m'madera a mzigawo zapakati ndi kumwera. Usiku uno ndi mawa masana kuzakhala kwa mitambo ndipo kuzatentha m'madera ambiri, koma mvula ya mabingu izagwa m'madera ena makamaka okwera ndi ena mchigawo chapakati. Langizo: nthawi zambiri mvula ya mabingu imabwera ndi mphenzi komanso mphepo ya mkuntho, choncho tibisale pamalo okwezeka bwino kukamagwa mvula ya mabingu. Kutentha kwa nyengo: Mkabo kutentha pakati pa 26 degrees Celsius ndi 40 degrees Celsius. Blantyre kutentha pakati pa 17 degrees Celsius ndi 30 degrees Celsius. Lilongwe kutentha pakati pa 18 degrees Celsius ndi 32 degrees Celsius. Mangochi kutentha pakati pa 25 degrees Celsius ndi 36 degrees Celsius. Ndipo kunzuzu kutentha pakati pa 17 degrees Celsius ndi 30 degrees Celsius. Mphepo izichokera kumpoto chakuvuma koma iziwomba ya mkuntho m'madera omwe mukhale mabingu. Lachisanu kuzakhala kwa mitambo ndipo kuzatentha komanso kuzagwa mvula ya mabingu m'madera ena. Nthawi yakutuluka ndi kulowa kwa dzuwa: mawa pa 5 December 2024. Mzuzu kutuluka 11 minutes past 5 kulowa 1 minute to 6. Lilongwe kutuluka 9 minutes past 5 kulowa 3 minutes to 6. Blantyre kutuluka 5 o'clock kulowa 2 minutes to 6. Zanyengo ndi zimenezo ndipo 19 Mwaikolero usiku wopambana.